Bismillahirrahmanirrahim. M'dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Tasim. Tasin Mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Izi ndi aya ndime za m'buku la Qur'ani lofotokoza chilichonse chofunika pa dini. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. Tikukulakatulira iwe mtumiki nkhani za Mose ndi Farao, njira yoona kwa anthu okhulupirira, koma osakhulupirira sangapindule kanthu ndi nkhanizi. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. Ndithu Farao adadzikuza pa dziko ndipo adawakhazika anthu a m'dzikolo m'magulumagulu. Gulu lina la mwa iwo adalifowoketsa poliyesa akapolo ndi kupha ana awo achimuna ndi kuwasiya amoyo ana awo achikazi. Ndithu iye adali mmodzi wa owononga kwambiri. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. Ndipo tidafuna kuwachitira zabwino amene adafowoketsedwa pa dziko la Igupto ndi kuwachita kukhala atsogoleri ndi kuwachitanso kukhala mlowam'malo a Baitul Maqdis. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Ndi kuwapatsa mphamvu za pa dziko kuti azichita mmene angafunire, ndi kuti timuonetse Farao ndi Hamana ndi magulu awo ankhondo zomwe amaziopa kuti zingawathetsere ufumu wawo. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخفي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Ndipo tidamuzindikiritsa mayi wa Mose tinati, muyamwitse mwana wako, ndipo ukamuopera chiwembu cha Farao mponye mu mtsinje. Usaope ndipo usadandaule, ndithu ife tidzamubwezera kwa iwe, ndipo tidzamuchita kukhala mmodzi wa atumiki. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Choncho adamtola anthu a Farao kuti mapeto ake adzakhale mdani kwa iwo ndi odandaulitsa. Ndithu Farao ndi Hamana ndi magulu awo ankhondo adali wolakwa. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. Ndipo mkazi wa Farao adati, musamuphe, akhale chosangalatsa diso langa ndi lako. Usamuphe, mwina angatithandize kapena tingamuchite kukhala mwana wathu. Adanena izi uku iwo asakudziwa kuti adzakhala mdani wawo. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. Ndipo mu mtima mwa mayi wa Mose mudali mopanda kanthu, mudalibe maganizo ena koma maganizo a mwana wake. Padatsala pang'ono kuti aonetse chinsinsi cha mwanayo ponena kuti adali mwana wake, tikadapanda kumulimbikitsa mtima wake kuti akhale mmodzi wa okhulupirira lonjezo la Mulungu. فقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. Ndipo mayi wa Moseyo adauza mlongo wake wa Mose,
mtsatire komwe madzi akupita naye. Choncho iye ankamuyang'ana chapatali pomwe iwo samadziwa za ichi. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. Ndipo poyamba tidamuletsa kuti asayamwe ku mawere awo oyamwitsa kufikira pomwe mulungu wake adati kuti ndikusonyezeni eni nyumba omwe angakulerereni ndi kukhala naye momuteteza bwino mwanayo. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Choncho tinamubwezera kwa mayi wake kuti maso ake atonthole, mtima wake ukhazikike, ndi kuti asadandaule, ndi kuti adziwe kuti lonjezo la Mulungu ndi loona, koma ambiri a iwo sadziwa. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. Ndipo Mose pamene adakula msinkhu wake ndi kulingana bwino, tidampatsa nzeru ndi maphunziro, ndipo umo ndi momwe timalipirira wochita zabwino. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. Ndipo tsiku lina adalowa mu mzinda mozemba, eni mzindawo osadziwa. Ndipo adapeza mmenemo anthu awiri akumenyana, mmodzi wochokera ku gulu lake ndipo winayo wochokera kwa adani ake. Tsono wa ku gulu lake uja adampempha chithandizo pa mdani wake uja, ndipo Mose adammenya chibagera mpaka kumupha mdaniyo. Adanena, iyi ndachitayi ndi ntchito ya Satana, ndithu iye ndi mdani wosocheretsa woonekera. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Adati, Mbuye wanga, ndithu ndadzichitira zoyipa ndekha, choncho ndikhululukireni. Tero Mulungu adamukhululukira chifukwa sadalinge kupha, ndithu iye Mulungu ngokhululuka ngwachisoni. Qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lil mujrimin. Adati, Mbuye wanga, chifukwa chakuti mwandidalitsa sindidzakhala mthangati wa oyipa. Fa asbaha fil madinati khaifan yatarqabu fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhu qala lahu Musa innaka laghawiyyun mubin. Choncho kudamuchera mu mzindamo mmawa mwake, uku ali wodzazidwa ndi mantha, akuyembekezera kuti chiyani chimpeze pa zimene zidachitika. Pompo munthu uja adampempha dzulo chithandizo, ankamuyitana kuti amthandize kumenyana ndi mdani wake wina. Mose adamuwuza, ndithudi ndiwe wopotoka oonekera. Falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. Choncho pamene adafuna kumpanda yemwe ndi mdani wa awiriwo, uja wofuna chithandizo kwa Mose adaganiza kuti Mose afuna kuti ampande iye. Ndipo adati, iwe Mose,
kodi ukufuna kundipha monga momwe udaphera munthu uja dzulo? Iwe sufuna china koma kukhala wodzitukumula wankhanza pa dziko, ndipo sukufuna kukhala mmodzi mwa ochita zabwino, oyanjanitsa okangana ndi kukonza zinthu. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. Farao zitamfika mphekesera kuti Mose wapha munthu pothangata mu Israeli, adalamula kuti Mose paliponse pomwe angapezeke agwidwe ndi kuphedwa. Choncho munthu adadza kuthamanga kuchokera ku malekezero a mzindawo. Adati, iwe Mose, akuluakulu akuchita upo kuti akuphe. Choncho choka m'dziko muno, ndithu ine ndine mmodzi mwa okufunira iwe zabwino. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. Ndipo adachoka mu mzindawo ali woopa, uku akuyembekezera kumpeza choyipa kuchokera kwa adani ake. Adati, Mbuye wanga, ndipulumutseni kwa anthu ochita zoyipa. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. Ndipo pamene adalunjika kunka ku Madian, adati, mwina Mbuye wanga andiwongolera ku njira yoyenera. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون فوجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Ndipo pamene adawafika madzi aku Madiani pomwe anthu kumeneko ankatungapo madzi, adapeza gulu la anthu likumwetsa ziweto zawo. Ndipo pambali pa gululo adapeza akazi awiri akuletsa ziweto zawo kuti zisapite ukamwa ndi ziweto zinazo. Mose adati, kodi mwatani? Bwanji simukuzimwetsa ziweto zanu? Iwo adati, sitingamwetse ziweto zathu mpaka abusa atachotsa ziweto zawo, chifukwa sitingathe kulimbana nawo, ndipo bambo athu ndi nkhalamba yayikulu kwa basi. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Choncho Mose adawamwetsera ziweto zawo, kenako adapita pa mthunzi, ndipo adati, Mbuye wanga, ndithu ine ndi wosaukira chabwino chimene munditsitsire. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. Kenako mmodzi mwa asungwana aja adadza kwa iye uku akuyenda mwa manyazi. Msungwana ya adati, ndithu tate wanga akukuyitana kuti akakupatse malipiro pakutimwetsera ziweto zathu. Choncho pamene adamdzera mneneri Shoaibu ndi kumulongosolera nkhani, adati, usaope, wapulumuka kwa anthu oyipa. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. Mmodzi wa iwo asungwana aja adanena, bambo wanga, mulembeni ntchito kuti akhale woweta ziweto m'malo mwa ife. Ndithu amene ali bwino kuti mumulembe ntchito ndiye mwali wamphamvu wokhulupirika. Zonse ziwiri mwa iyeyu zilimo. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك
وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. Shuaibu adati kwa iye, ine ndikufuna kukukwatitsa mmodzi mwa asungwana anga awiriwa. Chiwongo chake ndikundigwirira ntchito zaka zisanu ndi zitatu. Ngati utakwaniritsa zaka 10 ndiye kuti nkufuna kwako. Sindikufuna kukuvutitsa pokuchulukitsira zaka. Undipeza Mulungu akafuna kuti ndine mmodzi wa anthu abwino okwaniritsa lonjezo. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. Mose adati, zimene mwandilonjezazi zili pakati pa ine ndi inu. Nyengo iliyonse imene ndikwaniritse pa ziwirizi pogwira ntchitoyo ndiye kuti ndakwaniritsa lonjezo lanu. Musandichitire mtopola, ndipo Mulungu ndiye muyang'aniri pa zomwe tikukambazi. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. Mose pamene adakwaniritsa nyengoyo adanyamuka ndi banja lake kubwerera kwawo. Adaona moto kumbali ya phiri. Adauza banja lake, dikirani, ndithudi ine ndaona moto, mwina mwake ndingakutengereni nkhani za kumeneko kapena chikuni cha moto kuti muwothe. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. Tsono pamene adaudzera, adayitanidwa kuchokera mbali ya kumanja ya chigwacho pamalo odalitsika kuchokera mu mtengo. Ankati, iwe Mose, ndithudi ndine Mulungu mbuye wa zolengedwa. وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. Ndipo ponya pansi ndodo yakoyo. Chonchi pamene adayiona ikugwedezeka monga kuti iyo ndi njoka, adatembenuka kuthawa ndipo sadacheuke. Adawuzidwa, iwe Mose, bwera kuno usaope. Ndithu iwe ndiwe mmodzi wokhala ndi mtendere. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. Lowetsa mkono wako mthumba mwako pa lisani la mkanjo wako, utuluka uli woyera popanda choyipa. Ukachita mantha, fumbata dzanja lako chakunkhwapa, ukatero mantha akuchokera. Izi zidzakhala zizindikiro ziwiri zochokera kwa mbuye wako kwa Farao ndi nduna zake, ndithu iwo ndi anthu olakwa. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. Mose adanena moopa, mbuye wanga, ine ndidapha munthu mwa iwo ndipo ndikuopa kuti akandipha. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. Ndipo m'bale wanga Aaron ndi katswiri pakuyankhula kuposa ine. Mutumizeni pamodzi ndi ine monga mthandizi, azikandivomereza pa zimene ndizikanena.
ndithu ine ndikuopa kuti akanditsutsa. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. Mulungu adati, tilimbitsa dzanja lako ndi m'bale wakoyo ndipo tikupatsani kupambana. Iwo sangafikitse masautso pa inu chifukwa cha zozunzitsa zathuzo. Inu awiri ndi amene akutsatireni ndinu opambana. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. Pamene Mose adawadzera ndi zizindikiro zathu zoonekera poyera, adati, ichi si china koma ndi matsenga wopeka. Sitidamvepo zimenezi ku makolo athu akale. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. Ndipo Mose adanena, mbuye wanga akumudziwa yemwe wadza ndi chiwongoko kuchokera kwa iye ndiyemwe adzakhala ndi mathero apokhala pabwino. Ndithu ochita zoyipa sakapambana. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. Ndipo Farao adati, inu nduna zanga, sindidziwa kuti inu muli ndi mulungu wina kupatula ine. Choncho iwe Haman ndi wotcherenjerwa, ndiye undimangire chipilala kuti mwina mwake ndingamsuzumire Mulungu wa Mose. Ndithu ine ndikumuganizira kuti ndi mmodzi wa abodza. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. Ndipo iye pamodzi ndi makamu ake ankhondo adadzitukumula pa dziko popanda chilungamo, ndipo ankaganiza kuti iwo sadzabwezedwa kwa ife. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. Koma tidamulanga ndi magulu ake ankhondo ndi kuwaponya m'nyanja. Yang'ana kodadali bwanji mathero awochita zoyipa. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. Ndipo tidawachita kukhala atsogoleri oyitanira anthu ku moto, ndipo tsiku la chiweruzo kiyama sadzathandizidwa. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. Tidawatsatirizanso matemberero pa dziko lapansi, ndipo tsiku la chimaliziro iwo adzakhala oyipitsitsa ndi kuthamangitsidwa ku chifundo cha Mulungu. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. Ndipo ndithu Mose tidampatsa buku pambuyo powononga mibado yoyamba kuti likhale chiphanula maso cha anthu, kuti liwaonekere ku njira yolungama ndi kuti likhale chiwongoko ndi chifundo kuti iwo akumbukire. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. Ndipo iwe sudali mbali ya kuzambwe kwa phiri limenelo pamene tidampatsa Mose lamulo,
sudalinso mwa amene adalipo pamalopo. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. Koma ife tidawumba mibado yambiri pambuyo pa mneneri Mose, kotere kuti zaka zidapitapo zambiri pakati pawo, ndipo sudakhale nawo anthu a Madiyani ndi kumawawerengera aya ndime zathu, koma ife tidali kutuma atumiki ndi kuwafotokozera zomwe zidachitika patsogolo ndi pambuyo pawo, monga momwe takutumira iwe ndi kukudziwitsa nkhani zakale ndi zimene zikudza pambuyo. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. Ndipo sudali kumbali kwa phiri la Turi pamene tidamuyitana mneneri Mose, koma kutumidwa kwako ndi mtendere wochokera kwa mbuye wako kuti uwachenjeze anthu omwe mchenjezi sadawadzere m'nthawi yayitali iwe usadadze kuti akumbukire. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. Ndipo sitikadatuma koma kuti mavuto akawapeza wochokera ku zoyipa zomwe atsogoza manja awo, amanena, mbuye wathu, bwanji wosatitumizira mtumiki kuti titsate mawu anu ndi kukhala mokhulupirira. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. Koma choona pamene chidawadzera kuchokera kwa ife adati, bwanji sadapatsidwe monga zomwe adapatsidwa Mose, monga kutembenuza ndodo kukhala njoka ndi zina zotero. Kodi kalero sadazikane zomwe adapatsidwa Mose, nkunena za Taurati ndi Qur'an ndi matsenga awiri amene akuthandizana. Ndipo adati, ndithu ife tikuwakana onse. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. Nena, bwerani nalo buku lochokera kwa Mulungu lomwe lili ndi chiwongoko chabwino kuposa awiriwa, Taurati ya mneneri Mose ndi iyi Qur'an, kuti ndilitsate ngati inu mukunena zoona. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Koma ngati sadakuyankhe, dziwa kuti akutsatira zilakolako zawo. Kodi ndani wasochera kwambiri kuposa yemwe akutsatira zilakolako zake popanda chiwongoko chochokera kwa Mulungu? Ndithu Mulungu sawongola anthu odzichitira zoyipa. وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. Ndipo ndithu tafikitsa mawu kwa iwo mochulukitsa mwatsatanetsatane kuti iwo akumbukire. الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِهِ هُمْ بِهِ يُؤْمِنُونَ. Amene tidawapatsa buku kale ili lisadadze, akulikhulupirira ili buku la Qur'an. وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ. Ndipo likawerengedwa kwa iwo akuti talikhulupirira,
ndithu ichi nchoona chochokera kwa mbuye wathu, ndithu ilo lisanadze ife tidali wogonjera Mulungu. Ulaika yu'tawna ajrahum مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. Iwo adzapatsidwa malipiro awo kawiri chifukwa chotsatira mneneri Mose ndi mneneri Yesu kale, ndipo tsopano ndikuntsatira mneneri Muhammad, n'chifukwa chakuti adapirira, amachotsa choyipa pochita chabwino, ndipo zimene tawapatsa akupereka chopereka sadaka. وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَا نَبْتَغِي الْجَاهِلِينَ. Ndipo akamva zopanda pake amazipewa, ndipo amati kwa achibwanawo, ife tili ndi zochita zathu, inunso muli ndi zochita zanu. Mtendere ukhale pa inu, ife sitifuna kutsutsana ndi mbuli. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ndithu iwe sungathe kumuwongola amene ukumfuna, koma Mulungu amuwongola amene wamfuna, ndipo iye akudziwa za amene ali wowongoka. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. Ndipo akunena kafiri am'Maka kuuza mtumiki, ngati titsatira chiwongoko ichi chimene wadza nacho pamodzi ndi iwe, tifambidwa m'dziko lathu potimenya nkhondo mafuko ena a Arabu. Kodi sitidawakhazike pamalo opatulika ndi pamtendere, pomwe zipatso za mitundumitundu zikudza pamenepo mwaulere monga riziki zochokera kwa ife? وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. Kodi ndi midzi ingati imene tidayiwononga yomwe inkanyadira za moyo wawo wosavutika ndi wodya bwino, umo m'malo mwawo simudakhalidwebe pambuyo pawo koma mochepa basi, ndipo ife tidalowa chokolo mzimenezi. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. Ndipo mbuye wako sali woononga midzi pokhapokha akatuma mtumiki mu mzinda wawo waukulu ndi kumawawerengera mawu a ndime zathu. Akakana ndi pamene timawawononga, ndiponso sitiliwononga midzi pokhapokha anthu ake atakhala achinyengo. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. Ndipo chilichonse chimene mwapatsidwa nchosangalatsa cha moyo wa pa dziko, ndiponso chokometsera chake chomwe sichikhalira kutha, koma chomwe chili kwa Mulungu ndicho chabwino chamuyaya. Kodi bwanji simukuzindikira? أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. Kodi munthu yemwe tamulonjeza lonjezo labwino kuti akalowa ku munda wa mtendere, kotero kuti iye akakumana nalo lonjezolo, angafanane ndi yemwe tamusangalatsa ndi zosangalatsa za moyo wa pa dziko basi, kenako iye nkukhala mmodzi wokaponyedwa ku moto tsiku la chiweruzo kiyama? ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. Ndipo akumbutse tsiku limene Mulungu adzawayitana, adzati,
ali kuti anzanga aja omwe mumanena kuti ndi anzanga? قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. Adzanena amene mawu onena za chilango atsimikizika pa iwo, Mbuye wathu, awa ndi amene tidawasokeretsa monga momwe tidasokerera, tikudzipatula ndi iwo kwa inu, samatilambira ife. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. Ndipo kudzanenedwa, itanani aphatikizi anu, choncho adzawayitana koma sadzawayankha. Ndipo adzawaona mavuto pa nthawiyo, adzakhumba akadakhala wongoka pa dziko lapansi, kotero kuti akadapeza mtendere pa tsiku la chimaliziro. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين. Ndipo akumbutse tsiku limene adzawayitana n'kudzati, kodi mudawayankha chiyani atumiki? فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. Basi tsiku limenelo nkhani zidzawasowa, choncho iwo sadzatha kufunsana. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. Koma amene walapa ndi kukhulupirira ndi kuchita ntchito zabwino adzakhala mwa opambana. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. Ndipo Mbuye wako amalenga chimene wafuna ndi kuchisankha chimene wafuna. Iwo alibe chifuniro. Mulungu wapatukana ndi zonse zochepetsa ulemerero wake, ndipo watukuka ku zomwe akumphatikiza nazo. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. Ndiponso Mbuye wako akudziwa zimene zifuwa zawo zikubisa maganizo awo ndi zimene akuonetsera poyera. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. Ndipo iye ndi Mulungu, palibe wopembedzedwa m'choonadi koma iye, kuyamikidwa konse kwabwino pa chiyambi ndi kumapeto n'kwake, ndipo kulamulanso n'kwake, ndipo inu mudzabwezedwa kwa iye. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. Nena, tandiuzani ngati Mulungu atakupangirani usiku kuti usachoke mpaka tsiku la chiweruzo kiyama, kodi ndi Mulungu wanji osati Mulungu amene angakudzetsereni kuwunika? Kodi simumva? قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. Nena, tandiuzani ngati Mulungu atawupanga usana kuti usachoke mpaka tsiku la chiweruzo kiyama, kodi ndi Mulungu wanji osati Mulungu amene angakudzetsereni usiku mmene mumapumulamo? Kodi simuona chifundo cha Mulungu? ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Ndipo mu chifundo chake adakupangirani usiku ndi usana kuti muzipumulamo ndi kufunafuna zabwino zake masana kuti muthokoze.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. Ndipo tsiku limene Mulungu adzawayitana adzati, ali kuti anzanga aja amene mumati ndi milungu inzanga? ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. Ndipo mu mpingo uliwonse tidzatulutsa mboni yawo yowayikira umboni, ndipo tidzawawuza, bwerani ndi umboni wanu. Pamenepo adzadziwa kuti choonadi n'cha Mulungu, ndipo zidzawasowa zimene amapeka. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Ndithu Karun adali mwa anthu a Mose, koma adazikweza kwa iwo, ndipo tidampatsa nkhokweza chuma zomwe makiyi ake ngolemetsa kagulu ka anthu anyonga kuwasenza. Anthu ake adamuwuza, usanyade, ndithu Mulungu sakonda onyada. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Ndipo funafuna kupyolera mzomwe Mulungu wakupatsa nyumba yabwino yomaliza. Usayiwale gawo lako la m'dziko, chita zabwino monga momwe Mulungu wakuchitira zabwino, ndipo usafune kuononga pa dziko, ndithu Mulungu sakonda owononga. Qala innama utituhu ala ilmin indi awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. Adati, ndithu ndapatsidwa izi chifukwa cha kudziwa kwanga komwe ndili nako. Kodi iye sadadziwe kuti Mulungu adawawononga anthu patsogolo pake omwe adali anyonga kwambiri kuposa iye, komanso osonkhanitsa chuma chambiri, ndipo oyipa sadzafunsidwa zolakwa zawo. Mulungu akudziwa zonse za iwo. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Choncho adatulukira kwa anthu ake monyada uku atadzikongoletsa. Amene akufuna moyo wa pa dziko adanena mokhumbira, kalanga ife tikadapatsidwa monga wapatsidwa Karun, ndithu iye ngodala kwakukulu. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. Ndipo amene adapatsidwa kuzindikira adanena, tsoka lanu, malipiro a Mulungu ngabwino kwa imwe wakhulupirira ndi kuchita zabwino kuposa izi ali nazo Karun. Ndipo sadzapatsidwa zimenezi koma okhawo ali wopirira. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. Kenako tidamdidimiza nthaka iye ndi nyumba yake, ndipo adalibe gulu lililonse lomthangata popikisana ndi Mulungu, ndipo sadali mwa odzipulumutsa okha. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون
وَيْكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لولا أمن الله علينا لخسف بنا وَيْكَأَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. Ndipo ankanena amene ankalakalaka ulemerero wake dzulo, zoonadi Mulungu amamuonjezera chuma amene akumfuna mwa akapolo ake, chingakhale ali woyipa wosayanjidwa ndi iye, ndipo amamuchepetsera chuma amene wamfuna, kotero ngakhale ali woyanjidwa ndi iye. Pakadapanda Mulungu kutimvera chisoni nkukhumbira kwathu pa zimene adampatsa Karuni, akadatikwirira nthaka. Zoonadi osakhulupirira Mulungu sangapambane. Tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluvan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Nyumba yomalizirayo tikawapangira amene sakufuna kudzikweza pa dziko ndi kuwononga, ndipo malekezero abwino adzakhala anthu opa Mulungu. Man jaa bil hasanati falahu khayrun minha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza alladhina 'amilu as-sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Amene achite chabwino adzapeza mphoto yoposa chimene adachitacho, ndipo amene achite choyipa sadzalipidwa china chake koma zoyipa zomwezo zimene adali kuzichita. Innal ladhi farada 'alayka al-Qur'ana laradduka ila ma'ad qul rabbi a'lamu man jaa bil huda wa man huwa fi dhalalin mubin. Ndithudi yemwe wakulamula kuitsata Qur'ani mwachoonadi adzakubwezera pamalo pobwerera. Nena, mbuye wanga ndiye mwakudziwa amene wadza ndi chiwongoko, ndiye mwali nkusochera koonekera poyera. Wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbika fala takunanna dhahiran lilkafirin. Ndipo iwe sudali kulakalaka kuti ungapatsidwe buku pamodzi ndi uneneri, koma izi zidachitika pa chifundo chochokera kwa mbuye wako, choncho usakhale mthandizi wa anthu osakhulupirira Mulungu. Wala yasuddunaka an ayati llahi ba'da idh unzilat ilayka wad'u ila rabbika wala takunanna minal mushrikin. Ndipo asakutsekereze kutsatira ndime za mawu a Mulungu pambuyo povumbulutsidwa pa iwe, ayitanire anthu kwa mbuye wako, komatu usakhale m'gulu la anthu omphatikiza Mulungu ndi mafano. Wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ndipo usapemphe mulungu wina pamodzi ndi Mulungu. Palibe wopembedzedwa mwachoonadi koma iye yekha. Chinthu chilichonse chidzawonongeka kupatula nkhope yake. Ulamuliro wa zinthu zonse uli kwa iye, ndipo kwa iye ndi